Tere, armsad vaatajad! See on siis kolmas osa ja me alustame sellega, et ma annan teile nippe, nagu ma ikka annan. Siin olen mina, teie eludoktor ja ütlen, et kui teil on eilsest peost halb olla, siis kõik need pahad mõtted teie peas, et see tuleb teie ajukeemiast. Tegelikult on kõik hästi. Te lihtsalt natukene raiskasite oma ajukeemiat ja nüüd te peate paar päeva taastuma. Soovitan trenni teha. Ja siis saab järgmine nädala vahetus uuesti või mitte iial enam. Ise teate, mina hukka ei mõista. Ja ma nüüd annan teile oma tänased kolm näpuneid, et esimene on selline, et kui te lendate Ryanairiga, siis ma soovitan teil teha veebis check-ini ära, sest ma ükskord maksin 50 eurot selle pärast, et ma ei teadnud. Aga asi on ilmselt selles, et ma olen vaene ja boomer ja ma ei reisi nii tihti ja teised inimesed teavad seda. Ja muideks, kui lennukis on ruumi, siis te võite kohta vahetada. See on jumalast okei. Ja siis te võite veel tulla väravast niimoodi läbi, et te tulete tühja pudeliga ja täidate selle pelleris. Ja siis, kui te selle pelleris seda täidate ja see on automaatne, siis panete nagu käe, pudeli. Enne kui te seda tegema hakkate, kindlasti käib veel peast läbi, et kuradi skämmerid ei taha, et ma siin täidaks oma pudelit ja tahavad, et ma ostaks 3 eurost vett. Siis enne vaadake, seal vetsu kõrval on tegelikult olemas kraan speciali, just täpselt nagu vee jaoks ongi mõeldud. Ja jumalast okei ja ei pea seal plädistama. Aga ma kõige rohkem soovitan teil, kui te Ryanairiga lendate, mitte Ryanairi toitu, mis on ka väga hea, aga ma soovitan teil mängida Ryanairi lotot. Sellepärast, et võimalik on võita 1 000 000 eurot. Ja kui keegi ütles, et ei ole olemas lihtsalt rikastumise viise, siis on Ryanairi loto on üks nendest viisidest. Ja ma tahaksin teile veel ühe soovituse anda. Ja ma läbi selle soovituse räägin teile oma traumadest. Tähendab oma eilsest traumast. Ma nimelt sõitsin autoga ja üks narkonäoga mees tuli vastu ja vehkis kätega. Ja ma soovitan mitte küsida ta käest, et kas sul on kõik hästi, vaid vajutada kaasi, sest et see mees on psühhoosis ja siis talle politsei kutsuda. Ja see mees lõi muide sellesse autosse, millega ma sõitsin rusikaga mõlgi, nagu transformerites tehakse. Ja kolmas soovitus on selline, et nagu te teate, siis ma reisin väga palju, ma käsin just Indias ja nüüd ma tulin Itaaliast, ma olen maailma kodanik, ma olen vagabond. Ja siis ma ütlen teile nii palju, et kui te lähete praegu Itaaliasse, tahate ranna ilma ja te loodate, et äkki on ülisoe, siis ei, te oleksite pidanud Egiptusesse minema. Siis on veel selline asi, et vesuuvi ülesse, kui te lähete, siis juhtub niimoodi, et all on üks mees, kes ei oska inglise keelt, ja ta ütleb sulle, et sa pead maksma parkimise eest palju raha, ja siis sa kõnnid mäest ülesse mingi 40 minutit, ja siis jõuad kohta, kus peaks olema free wifi, aga sa ei tööta eriti. Ja siis lisaks sa ei saa selle, see istub üks onu ja selle onu käest ei saa bileteid osta. Vaid juhtub niimoodi, et see onu ütleb sulle, et sorry, ma ainult olen infoletti töötaja ja müün mingit, mis asjad ne müüs seal, mingid raamatukesi. Ja tegelikult ei ole temast mingit kasu. Ja mis ma veel teile soovitan Itaaliasse reisides, ärge võtke suurt autot, isegi kui on raha palju, sest et see suur auto ei mahu ära. Ja siis kui on niuke lugu, et poes siuke rottpood on ja ei ole hindasid kirjas, siis see armas memm laseb teid üle. Sest ühel päeval on hind 1,50, aga teisel päeval on 3 eurot. See on tema suva järgi. Seal ei ole mingid Euroopa Liidu direktiive. Ja sina murastes see mutt, kes sa vana muraste poja juures haagis suvilast müüsid mulle suvel jäätist. Ma teadsin küll, et sa vahetad need hindasid iga päev. Ma teadsin, ma olin lihtsalt liiga väike, et sulle midagi öelda. Ma teadsin, et selle juurde hindlus. Ma sain sellest aru küll ja ma ütlen sulle, liik kasu on patt ja sinul läheb puhastus sulas kauem aega, kui läheb minul. Ja nüüd on siin kõrval üks inimene istunud mulle ja ma ei ole teda isegi tutvustanud. Aga ma ei tutvustagi teda, sest ta tutvustab ennast ise. Tere! Tervist! Mis su nimi on? Minu nimi on Nele. Tema nimi on Nele. Palun. Nele, kas sinul on ka inimestele mingid näpunäited? Ma jäin hoopis mõtlema selle peale, et kuidas ma sind tutvustaksin. Ja
Mait on üks kahest inimesest elus, kes on esimese asjana mul öelnud, ma tean su ema. Jaa, ma tean ta ema. Vastab tõele. Mul ei olnud, järelikult oli niimoodi, jah. Aga seoses sellega, räägi Nele, kes sa oled ja miks sa siin oled? Miks ma siin olen, on tõesti mulle ka müsteerium. Ära muretse, me lahendame selle müsteeriumi, me jõuame sinna. Ma olen hetkel töötu ja tervise kindlustuseta kodanik Eesti Vabariigis. Mulle on tulnud vahepeal kirju Eesti riigilt, tere noor inimene, kes ei õpi ega tööta, et kas me saaksime sind kuidagi aidata. Aga siiani olukord ei ole veel olnud nii lootusetu, et ma ei ole seda abi veel vastu võtnud, aga võibolla varsti. Võibolla sa ei vajagi nende abi, aga hea, et niimoodi mõtlevad sinust. See on väga hea, et inimesed muretsevad. Kui keegi ei muretse, siis tekib selline üksik ja tühi tunne tekib. Ja mul on üks nipp teile inimestele, kes te olete töötud ja ilma tervise kindlustuseta. Ma soovitan teile minna kutsekooli õppima. No see eeldab, et teil on keskharidus. Vähemalt see konkreetne nipp. No võibolla nii väga ei eelda ka, aga natuke nagu eeldab ka. Minna midagi suvalist õppima ja siis oodata, mitte nägu näidata ja siis loota selle peale, et neil on vaja pearaha sinu käest. Neil on vaja, siis nad saavad sellest raha, et sina seal koolis käid ja nad ei helista sulle lõpuks enam ja siis sa oled seal nimekirjas ja Eesti riik maksab sinule, kes sa õpid räpina kutsekoolis auto luksepaks ja aga pole kunagi nägu näidanud tervise kindlustust. Soovitan. Nõnda. Nele ise ei julge seda öelda teile, aga mina ütlen, et Nele on kunstnik, sellepärast ongi töötu. Sest nagu te teate, kõik kunstnikud on töötud. On ka ühed kavalamad kunstnikud, kellel on päriselt tööd, aga neist räägime natuke hiljem. Ei ole üldse tööturust. Aga esimese asjana mul on viktoriin. Kunsti teemaline viktoriin. Te võite ka arvata, aga ärge õiget vastust ette öelge. No aga te ei tea õiget vastust. Ainult mina teen õiget vastust. Mina esimene... nii näe seda, mis nad kirjutavad. Esimene küsimus on selline, et mis autost loobus Signe Kivi aastal 1998? Kas on see A. Mercedes-Benz, B. Škoda, C. Renault? Ma oleks tahtnud kohe öelda Volkswagen, aga ma ütlen siis C. C ja Renault, see on vale vastus. Volkswagen oleks olnud paslikum vastus, sellepärast, et Volkswagen on rahva auto. Ja Signe Kivi loobus Mercedes-Benzist, mis teadupoolest on luksusauto. Ja ta ütles, et ei ole vaja kultuuriministrile, vist oli ta tema, sest tollal nii sellist autot. Ta ei soovi ennast luksusautoga esindada. Kas pole mitte ilus antikapitalistlik mõtteviis. Nüüd tuleb järgmine küsimus. Küsimus on siuke, et kes Eesti kunstnikest oli ühe kroonise peal? Kas Kristjan Jaak Raud, Jaan Koort või Tristan Raud? Ma arvan, et Kristjan Jaak Raud. Ma arvan, et see on vale vastus. Ma panin siin kaks nime kokku ja tegin trikki. Tegelikult polnudki ühte kõiget vastust. Ma ennem ei öelnud sulle, et nii saab ka. Ma mõtlesin, et tal oli teine nimi. Ma ei tea, äkki oli. Mina ei tea. Mina igatahes üritsin sulle valetada. Nüüd on järgmine küsimus. Selline küsimus on, et siin käis nimi Jaan Koort läbi. Ja kui te ütlete, millise skulptuuri on Jaan Koort rajanud ja kus see Tallinnas asub, armsad televaatajad ei saa öelda. Ülekandevaatajad, siis te võite öelda mulle õige vastuse ja ma pärast ütlen, kas te võidate ka midagi. Ja nüüd, kui me eelmine kord kapitalismist juba rääkisime eelmises küsimuses, siis me tuleme järgmise küsimuse juurde.
üks moment, oodake. Ohoo, võt nii. Järgmine küsimus on. Kui palju läks maksma Kumu ehitus aastal 2005? Kas 830 miljonit Eesti krooni, 740 miljonit Eesti krooni või 680 miljonit Eesti krooni? Ma arvan, et A kõige suurem. A on vale vastus. Päris nii palju ei läinud, natuke vähem kui 830 miljonit Eesti krooni. Kumu ehitus läks maksma 740 miljonit Eesti krooni. Kas võib vahe kommentaari öelda? See on muidugi. Et Kumu pidi tegelikult tulema sinna, kus on praegu Solaris. Aga siis otsustati, et ikkagi nii kesklinna ei ole vaja selliseid asutusi. Ja siis otsiti mingi kaugem koht selle asemel. Nõme ju. Kuidas teile Solaris meeldib? Väga hästi. Vanasti, kui graafika osakond oli lembitud enamal, siis sai sealt alt poest salatit osta. Salatit. Vot nii. Siis on veel niisuke teema ka selle Solarisega, et ma ei tea, kuidas teile tundub, aga minu arust on ilusamaid kaubanduskeskuseid Tallinnas. Kui Solaris või ilusamaid hooneid. Kumu. Vot nii, aga Kumu on väga ilus ja ma tegelikult, kui ma teaksin, siis ma uuriksin välja, mitu inimest külastab Kumu. Aga ma ei hakka seda küsima. Mul pole seda vaja teada. Ja nüüd mul tuleb järgmine küsimus. Järgmine küsimus on, kui palju oli sihtasutus Eesti kunstimuuseumi käive 2021. Aastal? A. 740 miljonit krooni ehk umbes 47, teeme teistpidi, 47 miljonit eurot ehk umbes vanas vääringus 740 miljonit krooni. Või oli see 1,3 miljonit eurot, umbes 20 miljonit Eesti krooni vanas vääringus. Või oli see 6,4 miljonit eurot, ehk umbes 100 miljonit krooni vanas vääringus. Mis sa arvad, Nele? Kas saaks palun korrata vastuse variante? Saab muidugi korrata. Need on siis 47 miljonit eurot. 1,3 miljonit eurot või 6,4 miljonit eurot. Ma arvan, et C. Ei, palju vähem. 1,3 miljonit eurot. Ma nüüd ütlen siia lihtsalt lisaks, et 740 miljonit krooni on umbes 47 miljonit eurot. Mida me sellest järeldame, Nele? Ma ei tea, mida sellest järeldada. Ma tean seda, et mina sinna ei panustanud ühtegi. Ühtegi krooni või? Ega krooni. Seda muidugi. Aga vaadake, kuidas Kumu või noh, ma arvan, et Eesti kunstimuuseum on tegelikult mitme osaline selle alla meil. Tead, mida sellest võib järeldada? No. Et põhikontingent, kes seal käivad, on EKA tudengid, kes saavad sinna tasuta Kumusse. Võib-olla, aga mida saab veel kindlasti öelda on see, et Kumu ei teeni kuigi palju raha, aga läks palju maksma. Ja ma küsin, kas Eesti riigil on vaja sellist asja? Kas me ei oleks võinud selle raha eest parandada seda? Linnahalli. Linnahalli näiteks parandada muidugi. Ja linnahalli ära pesta ja siis parandada. Keegi ütleb chatis, et video ja audio on out of sync. No kurat. Mingi vend Indiast. Hi. Hello from India. This is Estonia. How are you?
Namaste. Greetings. Aga kui see pilt ja heli on out of sync, siis te võite valida, kas te kuulete ainult heli või siis te vaatate ainult pilti. Jaa, see on selline variant, jah. Jaa, see on variant. Oota, mul on üks mõte. Ma ei saa. Ma ei tea, tere, võiks nüüd jälle korras olla see, mul oleks küll hea meel. Jaa, what language do you speak? This is Elvis language, sacred language of Estonia. City with more startups, city. Kuidas see linn on inglise keeles või see riik? Country with more startups per capita than India is. Igatahes, läheme nüüd edasi. Startupidest kunsti juurde. Me oleme siin nüüd... üks samm. Muidugi, ka kunst võib startup olla mingis mõttes. Nii. Nüüd on selline küsimus sinule, Nele. Me nüüd hakkame rahvast coachima. Ja sa pead vastama nendele küsimustele õigesti. Aitäh, Varen Jamm S. Me naudime head aega sinule ka. Kirjuta mulle pärast. Ja timmime indes kuskil. Näiteks mingit videomängu või midagi. Võta ühendust. Hästi, nüüd me hakkame rahvast coachima. Esiteks, mul on selline küsimus, et kuidas olla prestiižne kunstnik? Sa arvad, et mina tean sellele vastust? Ma arvan, et sa oled sellele vastusele lähemal, kui mina olen. No, mida on nagu hästi tähtis teha, on see, et... saada kuidagi institutsiooni ukse vahele jalg. Ma arvan, et see on üks komponent kindlasti. Kas omade jõududega ei ole võimalik või? Võibolla sa võiksid lihtsalt oma institutsiooni teha. Aga kus see raha saab siis? Saad kus kõik teised institutsioonid, ma arvan. Aga kus need raha saavad? Kultuurkapitalist. Ilmselgelt mitte piletitest. Nagu me enne juba siin tõdesime. Enne me tõdesime, jah. Üleüldse kultuur ei peagi teenima kasumit, vaid kultuur peab ilustama meie riiki. Ilus peab olema. Ja selle pärast, kui sa seda kuuled praegu, sina üks aja ühest, sa võiksid midagi teha ja rohkem raha kultuuri alla panna. Sest ma võin augulistel teedel sõita, aga kui Smilers ega Nublu ei tule minu kodulinna Keilasse suvel esinema, siis seda ma teile ei andesta. Ma händlin ära need augud, see on okei, aga te peate seda nüüd ka silmas pidama, et rahvas nõuab kultuuri ja meelelahutust. Vaadake Rootsit. Hästi, kui juba rääkida prestiisist, siis ma küsin kohe, et milline üks kunstnik välja peab nägema. Ma enne mõtlesin, et ülikond võiks olla, aga ma ei viitsinud seda tassida Tartust. See on õige küll. Pärast räägime Tartust ka. Minul isiklikult on ka ülikond, aga ma ei viitsinud seda selga panna. Ja ma jõudsin järeldusele, et okei, ülikonda pole vaja. Aga kas mind teised kunstnikud hakkavad narrima, kui ma H&M riideid kannan?
Pole siiani ette tulnud sellist asja minult. Kas sina kannad H&M riideid? Vahel ikka. Mida sa arvad kiirmoest? Ma arvan, et see on suht kiire. See on kõige vastus. Kiirmood tuleb rutt, teate? Selt tuleb see nimi vist sellest, on ju. Et see on kiire. Palun öelge, kui keegi teab, kus see nimi tuleb. Aga meie arvame, et see tuleb sellest, et see on kiire. Hästi. Nüüd on siis selline küsimus ka, et kus ma hängima pean, et prestiisne kunstnik olla. No, tõenäoliselt mitte Viljandis. Võt, ma ei tea. Mul pärast see tuleb teemaks. Niikuinii me hakkame veel rääkima Tartust ja Viljandist. Aga kui mitte Viljandis, ei, ma tahan teada, kus asutuses. No, ma arvan, et esimene asi, või no, kuidas minu elus on töötanud üks huvitav asi, et ma ükskord võtsin sinna Tartu kunsti muuseumi ukse taha lihtsalt järjekorda. Mm. Ja ootasin seal järjekorras mõnda aega. Ja mis? Läksin ära. Ja midagi ei juhtunud. Lihtsalt seisid seal või? Jah. Muuseum oli kinni tegelikult sellel päeval. Kaua sul aega läks, et aru saada, et see on kinni? Ma teadsin juba enne seda. Sa lihtsalt seisid seal või? Ma lihtsalt ootasin. Ja mis sa lootsid? Näitust teha seal. Ja millal? Ja kas sa saad seal näitust teha? Jah, just. Räägi sinna meile. Sinna ma tahtsingi jõuda. Millal sa saad seda näitust teha? Ma saan seda veebruari lõpus, 23. veebruaril. Vaht nii, 23. veebruaril on sinul näituse avamine, jah? Just nii. Vägev. Mul on hoopis kohe siin küsimus ka, et ma tean, et näituse avamisel saab tasuta asju. Veini näiteks saab tasuta. Kas sinu näitusel saab tasuta veini? Praegustes oludes on tegelikult raske öelda. Ma ei tea, kuidas see täpselt välja hakkab nägema. Aga mina isiklikult väga ei viitsiks minna näituse avamisele, kui seal oleks tasuta veini. Kui seal ei oleks või? See oleks lihtsalt suur pettumus. Mõtetu, jah. Kas välismäel, ma ei tea, kas Eestis on, aga kas, kui ma lähen Berliinis, lähen näituse avamisel, kas ma saan tasuta narkootikume ka või? Pole käinud kunagi Berliinis näituse avamisel. Kuidas tasuta narkootikume saab? Küsid sõbra käest. Niimoodi võib saada küll. Aga mulle meeldiks küll niimoodi, et ma läheks Berliini ja siis lisaks sellele, et ma saan sellelt veini, ma saan ka mingit pulbrilist ainet, mis ei ole CBD valge pulber. Vaid midagi muud. Vaid see oleks kena küll. Mis seal lahedad siis on? Veini saab. Nii, mis veel? Mis praegu? Kuidas see ettevalmistusprotsess on? Mis timite? Praegusel hetkel on olukord selline, et mina olen maha märkinud põranda peale siuksed teibiribad. Mm. Ja sinna teibi ribade kohale hakkavad kõrguma või juba kõrguvad seinad, kaks tükki. Üks on sirge sein, 2,4 meetrit lai ja teine on nurgaga. Ja ma loodan, et kui ma lähen sinna üle homme, siis need seinad on seal. Ja siis ma saan hakata nende seinte peale joonistama või maalima tähti. Nagu taeva tähti või ABCDFG tähti? ABCDFG tähti. Kas kirillitsas või mitte kirillitsas? Mitte kirillitsas see kord. Eesti keeles. Kas tulevad täpi tähed ka? Ma ei ole veel kindel, mis tähed sinna täpselt tulevad. Aga kes need seinad sinna paneb? Tunkemehed panevad. Kes need on? Need on inimesed, kes on palgatud selle institutsiooni poolt, kellel on teadmised ja oskused seinte ehitusest ja üleüldse paljudest kunstiga seotud asjade ehitamisest või näiteks teoste tassimisest ja installeerimisest. Vaadake, milline ökosüsteem. Ja sa ei pea ise seina ehitama? Ei pea, jah, seekord. Esmakordselt on inimesed, kes teevad seda.
mul on hea meel selle üle. Teeme ise endale väikese aplausi. Vaadake, siit on nüüd midagi õppida. Inimesed... Sina järtsu tuleb võtta, siis ei pea seina ehitama enam. Jep. Ja seda teevad mehed, kellel on tunked seljas, kes oskavad seda ja kes saavad sellest raha. Kas pole mitte ilus? Kena. Päris lähedal ja ideaalile. Mis seal veel lahedat tuleb siis? Tuleb... Okei, okay, sinna tulevad seinad, nagu ma ütlesin. Siis tulevad tekstid. Tulevad mustad kardinad seina. Tuleb üks pikem helitaust, mida ma praegu lõikun kokku, mis on erinevad nagu field recordingud põhimõtteliselt või viimaste kuude jooksul, kui ma olen ringi reisinud, siis ma olen vahel lindistanud erinevaid asju ja inimesi rääkimas ja siis ronge sõitmas ja erinevaid momente, mis on tundunud kuidagi tähenduslikud. Ja siis tuleb sellest helitaust ja tuleb ka performance, mida saab näha märtsi teises pooles kunagi. No võt siis, terve posu asju. Aga enne kui me läheme tagasi selle teema juurde, siis ma hoiatan siin tõtta, sa pead mind veenma hakkama. Et ma sinna tahaksin tulla. Olgu. Aga oota, me jõuame sinna. Vahepeal on kirjutanud siin pärast India meest Liz Viz ja ta on meile selgeks teinud selle. Ta on meile selgeks teinud, et kiirmood on mood, mis eritab moe kiiri, mis sarnaselt mikrolainetele on siiski mitte ioniseeriv kiirgus. Liz Viz, kui sa ütleksid meile palun, mis asi on ioniseeriv kiirgus, ma ei tea, mis see on. Sa tead või? Ei tea. Ma ka ei tea. Ma ei tea essugi mingitest ioonidest ja neutronitest ja prootonitest. Ja ma ei tea ka kaasaegsest kunstist mitte midagi ja mõni inimene seal veel ei tea, aga siin õnneks oled siin sina coachimas kõiki neid inimesi. Siis on veel üks, kohe jõuame selline. Enne me peame vastama Snicksnack 2. Küsimusele. Millal see näitus kinni on? Võtaks järjekorda esimeseks, millal see kinni on? See näitus on kinni kuni 23. veebruarini. Et jõuab veel. Soovitan sul seista sinna Snicksnack 2. Neljale tuleb volüümi juurde panna vahepeal keegi palus. Number, ma ei teagi, pane siis mõlemale. 1-1. Hästi. Liz Viz ütleb, et ma ka mitte lol, ma olen kunstnik, mitte füüsik lol. Siis sa võid ka meile öelda, kus sina Liz Viz oma raha saad ja kas sinul on ravikindlustus. Ja kus sa hängid. Ja kus sa hängid ja milliseid riideid sa kannad. Ma võin öelda, kus võiks mitte hängida. On see Daily söökla. Milline see on? Seda ma ei soovita. Kus sa asub? See on seal Eka majas. Miks? Ma olen kuulnud, et sealt saab odavalt süüa. Jaa. Sa võid ära süüa ja siis ära minna kiiresti. Kas mõni inimene hängib Eka Daily sööklas? Ma ei tea seda. Kas nad on Eka kõige tähtsamad inimesed, kes räägivad minu kand siis, kui ma neile kasvulikuks osutun? Võibolla küll. Ma ei tea. Ja sõnaga, ma olen väga kasvulik vend, ma tulen sinna Dailysse. Sina, kes sa endale selle ekstravagantse soengu lõikasid. Ja siis sa näed mind seal istumas. Ja siis ma alguses sa ei näe mind, aga siis sa näed... Ma teen midagi ülikasulikku oma arvute ekraani taga ja siis tule küsid, kuidas mul läheb ja näita mul oma secret handshake, palun. Millise soengu ta lõikas? No, teist värvi esiteks kindlasti ja sellise, mis ei ole nagu klassikaliselt ilus. No, nagu Angelina Jolie soeng on klassikaliselt ilus.
vaid pigem selline, teate seda filmi Loll ja Lollim 1, kus on Jim Carrey pooleldi katkise hambaga. Vaat, siukse soengu näiteks. Mul on Angelina Jolie'ga samal päeval sünnipäev. Millal ta sünnipäev on? 4. juunil. Ette ei tohi õnne soovida, see pidi tagant järgi. Tagant järgi võib. Palju õnne tagant järgi sulle ja Angelina Jolie'le. Aitäh. See on... pidi alb õnne olema. Aga tagant järgi on just topelt õnne. Aa, topelt õnne... Nii. Topelt õnne on vaja. Ma loen sulle nüüd meie külalise. Liis Viis, meie kunstniku, kes siis väidab, et ta on kunstnik, mitte füüsik. Ma loen teile ette, mis ta ütleb. Ta ütleb, et mul ei ole raha vaja, liiga materiaalne minu jaoks. Tavaliselt hängin 7. dimensioonis, seal kus DMT machine elfid chillivad. Sa mõtlesid NFT või? NFT-dest võime rääkida küll. Nele, kas sa NFT-sid oled teinud? Ei ole, kuidas neid tehakse? Niimoodi, et sa nagu võtad lihtsalt ühe tavalise pildi ja siis kuradi, mis selle protsessi nimi oli nüüd? Kuradi... Ei, minting nagu ka ei olnud. Hakka ühe sõnaga, sa muudad need, sa lükkad mingi koodi sinna peale. Ja siis see on nagu ainu eksemplar, kuigi see näeb täpselt samasugune välja. Piksli unik. See on virtuaal art ja siis sa võid, kui sul joppab selle ülikallilt maha müüa. Näiteks, mis see oli see? Oli see mingi kredi Eestis ka see Kasela ja Temnikova galerii koos Tommy Cashiga. Minu arust tegid see 1,2 miljonit maksis, kui ma ei eksi. Kui keegi küsis mu käest seda, et kas kunstiga raha saab teenida, tuleb välja, et saab. Oled sa teinud mõne NFT? Ei ole. Aga sul on veel võimalus, sa oled veel nii noor. Mul juhtus siuke asi, et ma... Eka seal esimese kursuse lõpus meil oli mingi maalikursus ja siis ma kaitsmisel ütlesin Toomikule, et see on viimane maal, mis ma elus teen. Nii et ma ei saa enam maale teha. Aga mis teil on mingi leping või? Ma lihtsalt tahan oma sõna pidada. Okei. Okay. Lepingut ei ole otsuselt. Okei, okay, põhimõtteliselt siin on üks vend. Sudafed 12, kes ütles, et sa pead selle lihtsalt blockchaini panema. Selle oma JPG pildi. Siis ta muutub eriliseks. Selge. Siis Snick Snack 2 ütleb, et sa saadad PDF-i ja paned digialgirja mobiili ideega. See on õige vastus. Ma oleme jõudnud kuidagi sellisesse punkti, kus hoopis inimesed coachivad meid praegu. Aga ega see ongi coaching, ongi rännak, et üksinda see jõuagi kuhugi, me ühendamegi mõtteid selleks see koht ongi. Et me tuleme siia pühapäeva õhtul, kellel on peost halb, see saab meie käest coachingut. See ongi teraapiasessiooni mõte. Kas sa ei ole siis mitte kunagi käinud AA miitingutel? Ei ole. Ma ka mitte. Igatahes. Nüüd me hakkame rääkima kaasaegsest kunstist. Ja ma küsin su käest sellise küsimuse. Et mina selle küsimuse sügavamõttelisust ei hooma. Aga inimesed Tartust, Viljandist ja Ekast peale kuuendat õlut hoomavad. Ma küsin, mis on kunst? Wow. Ma ei arvanud, et midagi sellist minuga täna juhtub. Ma arvan, et huvitav küsimus oleks hoopis see, mitte see, et mis on kunst, sest et sellele vastata me võiksimegi nagu jääda siia.
aga ma võiksin vastata hoopis sellele, et mis on hea kunst. Mina võiksin vastata rääkida teile, mis on hea laveerimisoskus. See tuli praegu siit samast, kui sa ühel hetkel tunned, et sa tegeled asjaga, mis teenib liiga vähe raha. Tahad hoopis minna riigikokku kotti laiaks istuma. Siis ma ütleks, et sinul on need eeldused olemas. Sa pead lihtsalt ülikonna selga panema. Aga palun, hea kunst, öelge, palun. Hea kunst on see, kui sa, no oletame, sa sisened sellesse ruumi, kus see teos paikneb. Ja selle, seda teost nähes või kogedes seda momenti seal, mis iganes see siis on, sa võid selle kogemuse taustaks ümiseda Depeche Mode'i Just Can't Get Enough. Super. Kas see on sinu enda kontseptsioon? See ei ole minu enda kontseptsioon. Selle on targemad inimesed välja mõelnud. See on väga ilus, et sa selle ütlesid ja maha ei viksinud. Aga ma ei mäleta, kes oli. See, kes maha viksib. Ei see, kes selle välja mõtles. No, anonüümne isik. Vaat. Ja see oli ilmselgelt väga tark. See on ka, vaadake, väga oluline küsimus. Keegi helistab. Oota, aga praegu ei ole helistamise aega, aga no las ta helistab siis. Aga mul on klappe vaja siis. Sina nele ei saa teda kuulata. Ma ei mõelnud selle peale. Allo. Aha, kuule. Sa pead sealt vaata. Nii, ma nüüd kuulen teid. Maidu kebab. 1-1, hallo. Hallo, tere. Tere. Maidu kebab. Tere. Küsimus. Küsi. Kust tekkis nimi Maiduk? Okei. Okay. Vaadake, mul on siuke konkurent nimega Tamak. Kes müüb ka kebaabi. Ja ma mõtlesin, et kui meil juba siin see maha viksimise teema tuli, siis ma mõtlesin, et ma võtan inspiratsiooni ja panen endale türgipärase nime, nagu kebaabile sobib. Ühtlasi see muudab mind entitiks, mind on siis mitu. Lähe. Jaa. Okei, okay. Aga shout out to Miisbet. Miisbetile shout out. Kena, shout out siis. Kas sul on veel küsimusi? No võt, ma rohkem ei kuule teda. Aitäh. See oli nüüd natuke ootamatu, aga mis siis? Lasta siis olla. Ikka tuleb ette selliseid asju. Ikka helistatakse, jah. Ma oleks pidanud muidugi ütlema ka, et ärge kohe helistage, aga no kui juba helistasite. Millest me rääkisime? Me rääkisime maha viksimisest ja heast kunstist. Vaata, ma näitan sulle ühte enda skulptuuri. See on minu tehtud skulptuur. Tead, mis ma selle nimeks panin või? Ei tea. Ma panin selle skulptuuri nimeks Laia haardega kitsas silmaring. Mis sa sellest arvad? Laia haardega kitsas silmaring. Mm-hmm. No, tihti me kogeme asju elus, mida on nagu raske asetada kuidagi mingi meeldib ja meeldi skaalale. No, kellele meeldib kuritöö ja karistus? See ei ole nagu selline... see lihtsalt ei asetu sellisele skaalale. Ja ma arvan, et ka laia haardega kitsas silmaring ei asetu sellisele skaalale. Ma arvan, et asetub pigem skaalale oluline, ebaoluline. Ja kas see on sinu jaoks? Kas see on maailma jaoks oluline?
ma arvan, et ta võib olla küll. Ma mõtlesin, et üldse ei ole. Kas tahad vaidlema hakata selle üle, et miks see on oluline või ei ole? Ei. Palju sa joond oled? Nii palju. See siis ei ole vaidlemise aeg veel. Mul on veel... Oota kohe. Kas sa tahaksid veel rääkida sellest laia haardega kitsast silmaringist? Jaa. See teos väljendab minu empiirilist kogemust selles hetkes subjektide ja objektide vahelises dünaamikas ja ma tõin selle kõik düstoopiasse ja selles diskursuses ma näen, et on toimunud nihe. Nihe on toimunud. Ja kas väljendasin ennast selgelt ja said aru, mis ma mõtlen? Ma sain aru küll. See on väga hea. See on väga hea, et sa said aru. Kas sul on veel küsimusi minu kunstiteose kohta? Ei. Mul on selge. Mul on küsimus sinule minu kunstiteose kohta. Palun. Kui ma oleksin piisavalt prestiisne, ma tooksin sellise asja. Tooksin sinna, räägiksin seda sama juttu. Ütleme, ma olen keegi muu. Et siis kas keegi usuks mind? Kas sul on nagu sel, nagu et usutavus kui nagu mingine nagu mõõdupuu või? No jah, et kas on veenev? Kas on veenev? Mina olen küll täiesti veendunud, jah? Väga hea. Veentud. Väga hea. Aga siis võidki mulle öelda ausalt, et kas konseptuaalne kunst on mingi päris asi või lihtsalt oskuslik häma, mida mingi narkonäoga mees räägib ja siis rahvas usub teda ja siis peab teda suureks kunstnikuks. Nagu... Ma ei tea, kui mina mõtlen nagu konseptuaalse kunsti peale või mis asi on konseptuaalne kunst, siis mul tuleb esimesena pähe mingi monoha ja mingid tüübid, kes võtsid nagu ala mingisuguse kuupmeetri nagu mingi, mis iganes, mingit, ma ei tea, marmorit või mulda või mingit, jah, vist oli marmor, oli või, ma ei tea, igatahes, ja panid selle galeriisse ja ma arvan, et see on nagu selline asi, mille kohta nagu sa ei pea isegi mitte midagi ütlema või seal kohta ei olegi midagi öelda. Sa võid sellest rääkida, kuidas ta viitab tagasi mingis kultuuri ajaloole, bla bla, mingit nagu ümmargust mulli sinna rääkida, mis on ka nagu tõsi. Aga ma arvan, et see nagu... No jah, ei, no võibolla see ongi see mingi šest nagu, mille sa teed, mis on seal huvitav, mitte see jutt nagu. Nii nõus. Väga. Et õppetund järjekordne. Tehke mingit huvitavat sesti ja seda häma pole vaja rääkida. Ma just olen nagu rääkinud ka arutanud sellest, et mis on nagu mingi kunsti teksti mõte üldse või mida see nagu tekst tegema peaks. Et noh, muidugi on nagu erinevaid mingid funktsioone, mis läheb mingi Facebooki eventi ja veebilehele ja mis on nagu seal galeriis mingi lisaks lugemiseks ja mis see tekst nagu tegema peaks, kas ta on nagu mingi müügitekst või nagu, noh, antud olukorras mina isegi ei pruugi olla see inimene, kes kirjutab seda. Et see on mingisugune nagu kõrvalt pilk lihtsalt, mingi väike nagu nõks võibolla, mis annab nagu mingi otsa kätte, nagu kuidas sellest teosest rääkida ja sellest aru saada. Jaa, fair enough. Võib nii mõelda küll. Ütle mulle, et... Kas kunst on sinust teinud parem inimese kui Eesti keskmine? Parema inimese kui Eesti keskmise? Prestiisema ja tähtsama. No see on hoopis teine asja kui parem, ma arvan. Või nagu mis on üldse hea inimene. See, kes ei tee teistele halba ja ei varasta. Aga kas see küsimus viitab kuidagi sellele, et Eesti keskmine inimene teeb teistele halba ja varastab? Ei, ma tahtsin teada, et mille pärast sina teistest parem oled? Oi, paljud asjade pärast. Kuulsite.
peab enesekindlust olema ja, ja palun, mis need on? Ma olen sitaks õnnepalu lugend, esiteks. Nii. Teiseks ma üritan prügi sorteerida alati. Ja mul rohkem ei tule praegu. Neid on palju. Jah. Kaks põhjust, miks kunstnikud on paremad inimesed kui teised. Aga räägime parem sellest, et okei, sul tuleb näitus, kas on veel midagi lahedat veel teoksil või? Ma täna küsisin, mul oli just koosolek sellise kambaga, kellel ei ole nime, aga on inimesed, kes on valitud põhimõttel, kes näisid mulle ja siis Riinile nagu, et nad on sarnaselt nagu motiveeritud tegema mingit kunstiprojekte kui meie. Ja praegusel hetkel meil on seal mina, Riin Maide, Mattis Veller, Gregor Kulla, Saaralis Jõerand, Hendri Särekannu. Keegi on meelest läinud. Igates, meil oli täna koosolek, sest meil tuleb Eka Galeriis projekt. Ja siis ma küsisin nende käest, et millest ma võiksin rääkida siin õhtul. Ja, aga enne seda meil oli toimunud selline nagu hääletus Facebooki chatis. Ja meil oli kaks varianti, kas meil tuleb Eka Galeriis projekt. Kaks varianti, kas selle pealkiri on showcase.festival või festival.showcase. Ja mina pooldasin seda esimest varianti ja kõik teised pooldasid seda teist varianti, nii et see teine varianti ei peale. Ja kuna mina ei saanud seda enda nime panna, siis ma ütlesin neile, et ma ei räägi sellest projektist siin. Vot, siis ei saa ka teada. Ma võin öelda, pole mingit vahet, kas showcase festival või festival showcase. No, ma siis ei küsi, et kas see on tasuta? Sa ei küsi, aga ma ikkagi võin seda öelda, et see on tasuta. Vaadake, tasuta. Kas ma tohin selle kohta meelelahutus öelda või sa solvud? Sa võid öelda, mida sa tahad? Okei, ära siis solvu. Ma ei solvu. Proovin mitte. Valetad. Et tasuta meelelahutus, oota, aga millal? See toimub alates aprilli esimene nädal, mis on mingi 5-9. Jee. Ei, 5. Ja kus see Eka Galerii asub üldse? See asub Eesti Kunstiakadeemia majas, mis on vist Põhjapõieste 7. No kõik teavad, see sama. Siis ma küsiks veel sellist asja, et ütle mulle 5 kõige lahedamat kunstiteost, mis lähimal ajal Eestis tehtud on. See on nagu soovitus kõigile teistele ka, sest et tema arvamus on ainu õige põhimõtteliselt. Sa mõtled nagu mingit näitust, mis praegu on lahti, kuhu võiks minna või? Mhm. No üks asi, mida ma tegelikult tahaks ise näha, mida ma ei ole veel näinud, aga ma olen näinud sellest pilte ja videosid, on seal, mis on seal Viru kõrval, see mingi linnaosa, mis selle nimi on? Viru hotelli, vana linn on seal Viru kõrval, sa mõtled seda või? Ei, see kus nad paekividest majad on. Viru, mis Viru? Nagu Virust üle tee mere poole. Nagu Coca-Cola plaasa taga. Rotermanni kvartal. Rotermanni kvartalis on üks suur Tyrannosaurus Rexi skulptuur, mis on Edith Carsoni teos, mis on mega suur. Ja ma ei teagi, Eestis vist nagu ei ole ühtegi sellist linnaruumi skulptuuri, mis oleks nagu nii nagu sür või kuidagi, ma ei tea, no see ei ole mingi monument selles mõttes, vaid ta lihtsalt ongi nagu linnaruumis asetsev kaasaegse kunsti teos, mida ma ei saadaks näha. See on kindlasti üks. Ma mõtlen, mis veel. Ma nagu üritan kuidagi praegu
mitte soovitada nagu ala , et minge nagu kunstihoonesse , sest et kõik nagunii käivad seal mm. . Järgmine nädal on minu EKA kursakatel Hobusepeas avaneb näitus , alates vist neljapäevast ja kolmapäevast on lahti , on Eero Alev , Marleen Suvi ja Brenda Purtsak , kes olid mu kursakad EKA-s , kes õppisid maali . ja ma ei ole ise ka väga ammu näinud nagu , et millega nad tegelevad pärast kooli lõppu ja see on , ma arvan , tõesti nagu huvitav just selles mõttes , et mida nagu , mis suuna keegi võtab ja kuhu nad nagu edasi arenevad . Nad on vist kõik praegu magistris ka EKA-s . vot siis , Hobusepea galeriisse ja mis see teine oli , Rotermanni kvartalisse . Rotermanni kvartalisse . nii et rahvas , kui te ei ole kuulnud suurest Tyrannosaurus Rexist Rotermanni kvartalis , siis minge vaatama . Miskipärast olete te kõik kuulnud Jaak Joala kujust , aga mitte Tyrannosaurus Rexi kujust , ma ei tea , miks see niipidi on . aga minge vaatama . kas sina oled , Nele , näinud Jaak Joala kuju ? olen näinud küll , jah . oma silmaga , kas said katsuda ka seda ? jaa . vedas . ma olen ka näinud Jaak Joala kuju . ma läksin Viljandisse juuksurisse eelmine kevad . ja siis ma ütlesin , nägin seda kuju . miks sa Viljandis juuksuris käisid ? ma läksin sinna , sest et ma tahtsin endale mulletit lõigata ja siis ma teadsin , et seal on üks juuksur , kes on nagu pikalt oodanud , et mulletid tuleks tagasi moodi ja ta väga naudib nende lõikamist . kus siis, asub ? See oli vist Posti tänaval . ei , ei , mitte Posti tänaval , no mida iganes , kuskil Viljandis , vanalinnas . aga mis ta nimi on ? Liisa . Viljandis on üks juuksur Liisa , kes lõikab mulleteid . Shout out . Mul on ka kunagi olnud sama mure . kas said mulleti ? sain küll , jah . mul oli sama mure , ma käisin seal erinevates paikades ja ma ei saanud mulletit , aga Tartus Narva maanteel kebaab ja pitsast üle tee on üks kelder ja seal ka osatakse lõigata mulletit . just kuulsin hiljuti ühte sellist lugu , kuidas üks , ütleme , legendaarne Eesti skulptor aastal 2006 läks kuskil Koplis juuksurisse ja juuksur ei rääkinud eesti keelt vist põhimõtteliselt üldse ja ütles , et nagu , et lõigake midagi ilusat . aga siis teine juuksur seal kõrval tõlkis selle , et lõigake midagi kultuurset . ja siis aastal 2006 lõigati sellele skulptorile mullet Koplis . valus . ma arvan , et see võis tõesti valus olla . see on teema jaa , mul on seda endalgi juhtunud , et lähed venekeelse juuksuri juurde ja saad vene moodsa soengu . Siukse väikse mõnuga selle kammikujulise tuka . feministi tuka . ei , mitte päris , tähendab , feministi tukk on siiamaani . Aga see oli siuke nagu veel kõrgemalt . ma tahaks seda . mida , feministi tukka endale ? ei , seda kõrgemalt . seda , siis me ei saa sind feministiks kutsuda . jah . hea , et sa selle laeka avasid . kas ma olen ägedam kunstnik , kui ma olen feminist ? ma arvan , et jaa , tõenäoliselt küll jah , sa oled ägedam inimene . lihtsalt sellepärast või ? aga kas ma just nagu teistpidi vastuolu mõttes , ma saan aru , et kunst peab vastuoluline olema , et kas ma siis just vastuolu mõttes ei võiks olla näiteks neonats kunstnik ? kas see ei teeks mind ägedaks ? jaa , või see võiks küll teha , aga ma ei tea jah , võib-olla sa ei pea nagu välistama seda , et sa võid olla ikkagi sisimas feminist edasi . ja neonats samal ajal või ? Neonatsistlikku kunsti . ja siis võiks juba preisida ka neonatsi teemat . kas see ei ole nagu uus edgy või ? See on nagu , noh , nagu ülivõrdes edgy või midagi . et miinus ja miinus teeb kokku plussi või mingi sihuke . ma ei tea jah , vist nagu ei ole nii lahe , mu arust .
nagu neonats olla või? Jah. Nele Tiidelepparust ei ole väga lahe neonats olla. Mul on hea meel selle üle. Järgmine õppetund siis. Ärge olge neonatsid. See pole nii lahe kui feminist olla. Ja kui tahate, siis lõigake siuke tukk või siis siuke ja siis olete feministid on nii või? Ma arvan, et see tuleb ikkagi kuskilt nagu sisimast. Tukk nagu ei... Tukk kasvab seest välja ja pigem. Aa, vau! Ma ei ole kunagi sellele mõelnud. Et mida pikem feministid tukk seda rohkem nagu... Vouks oled olnud nagu või? Seda varem sa oled olnud vouk. Ahaa, kui silma ette tuleb? Siis pead ära lükkama eest. Hästi. Räägime sellest, et kui sa olid 11, millise kunstiteose sa tegid ja kas see on sul meeles? Ma ei teinud vist... kunstiteoseid, kui ma olin 11. Aga ma tegin reidi. Sa tegid... Reit on ka konseptuaalne kunst. Mis su reit oli? Nelekas 11. Nelekas 11. Kas kriipsudega? Ei, kokku kõik. Kõik kokku, ühtegi kriipsub on lihtne. Ja mängukoobas oli nelekas 10, sest ma tegin selles, kui ma olin 10. Kas sa tegid reidi siis, kui sa olid 11? Jah. Aga miks sa nelekas 12 panid? Ei, nelekas 11. Sa panid nelekas 11. Kas sa ei mõelnud ette, et sa pead järgmine aasta uue reidi tegema? Ei mõelnud, jah. Kas sa tegid järgmine aasta uue reidi? Ei, vist mitte. Mitu pilti sul reidis oli? Ma ei mäleta, mingi viis äkki. Normaalne. Aga nagu minu... Ma ei tea, minu seltskond vist keegi väga ei kasutanud reiti. Ma põhiliselt lugesin järgi ja jutte seal. Ja... Ma ei mäleta küll, et või nagu ma isegi ei tea tegelikult, kuidas nagu reit töötab või mis seal on, nagu seal on mingi esileht ja sa paned mingid punkte ja siis saad mingi kommenteerida mingid sükst asjad, ma nagu ei tea tegelikult, kuidas see käib. Sa oled nii võuk, et sa ei tea, kuidas reit käib. See on natuke nagu orkut, orkutit mäletada. Orkutit mäletan. Häbi ei ole, et eestlased kasutasid orkutit siis, kui kõikidel teistel juba Facebook oli või? Häbi on, aga ei tunne. Aga siis põhimõtteliselt ma räägin teile, kuidas reit käis niimoodi, et panid endast pildi ülesse ja siis inimesed said sulle indeid panna sellest, kui hea pilt sul on. Ja kui oli nagu liiga hea pilt, siis sai panna 10, see maksis 10 krooni. Ja ma räägin teile veel ühe toreda loo reidist. Mul on üks inimene, noh ta ei ole mu tuttav. Ma lihtsalt tean, kes ta on. Ja tema tegi reiti sellise gruppi nagu kaas annab laksu. Ja ta reit oli keskaja kunn. Et te siis teate. Seoses reidi ja orkutiga ma mõtlen seda, et mis sa arvad, kuidas peaks see sotsiaalmeedia kuvand olema? Ühel prestiisel kunstnikul. Nagu ilma naljata ma olen päris palju mõelnud selle peale, sest et nagu just mingi, ma olen kuidagi mõelnud, et kas see on üldse oluline, mida ma teen nagu sotsiaalmeedias ja kas ma peaks kuidagi läbi selle nagu, ma ei tea, nagu promoma ennast või kas ma peaks seda kuidagi võtma nagu hästi chillilt. Et ma lihtsalt postitan sinna, mida ma tahan ja ma olen siuke tunne, et ma olen praegu kuskil nagu vahepeal, et ma nagu vahepeal teen postitusi sellepärast, et panna nagu, et anda inimestele teada midagi enda projektide kohta, aga ülejäänd aeg ma lihtsalt postitan mingid suvalisi asju. Mul ei ole mingit head vastust sellele nagu, ma arvan, et nagu praegusel hetkel selles maailmas ongi kõik nii nagu kuidagi vaba, et võibolla võib ka seda, mida ma nii-öelda nagu niisama sinna postitan võtta kui mingisugust nagu, et seda võib käsitleda sellena, et umbes ma üritan mingid kuvandid siin luua. Kuigi tegelikult ma nagu lihtsalt postitan mingid suvalise asju. Võt, ma ei tea, jah, ma olen isega mõelnud, vaata. Seal tuleb nagu see kõik, mille üle ma nagu pilkan, mitte kõik, aga noh, ma suht pilkan sellist asja, et seda
kogu seda mingi kunsti, seda pretentious teemat, selle maailma nagu seda pretentious teemat ja seda värke, et see on nagu et just kõik on nagu ülioriginaalsed, sest tekib tõesti see küss, et kuidas see sotsmeedia peaks nagu välja nägema. Et see on jah, see on siuke igavene küsimus. No ma arvan, et nagu üldine vastus on nagu see, et lihtsalt nagu suva tee, mida sa nagu niiku nii teeks ja see on nagu võibolla ausam. Kui see, kui sa hakkad mingi, no ma ei tea muidugi nagu, ma ei tukkan veits teine teema kui nagu nele tiide lõpp nagu selle mingi, mis iganes nagu insta värk. No jah, ma ei tea, eks see, ma rääksin vahele, palun vabandust. Ei. Ühesõnaga, et eks võibolla ka nagu nii teeks sellist asja. Aga no jah, et seal, ma ei teagi, mis sa arvad, kus see piir nagu jookseb, et mis hetkel see on cringe ja mis hetkel see on nagu vajalik. See enda projektide jagamine cringe va? Ei, sotsiaalmeedia tegemine. Nii üle üldiselt, või? Jaa. Ma ei tea nagu cringe. Sa mõtled just nagu projektide või... Ma ei tea. No, nagu see, kui ma postitan mingisuguse lihtsalt pildi, et mingi jäi, ma olen siin. Ma ei tea, noh, ma... Suva see on cringe siis, kui see on cringe. Ma pigem mõtlen, et sellist asja, kas see on nagu vajalik? Nagu kuvandi mõttes, et see on nagu midagi, millest ei saa enam mööda minna või? Selles mõttes ma arvan, et nagu Eestis näiteks kindlasti saab ja nagu see ei mõjuta nii palju nagu. Ma arvan, et nagu kui sa tahad nagu Eestis, ma arvan jõuda nagu ala mingi, noh, mis iganes kuskile nagu skenesse sisse, siis nagu keegi seda sotsiaalmeediat väga ei vaata. Eriti nagu kaasaegse kunsti skene on ju põhiliselt üles ehitatud nagu open koolidele ja nagu keegi kutsusid mitte kuskile nii või naa. Nagu sa pead ise ennast lihtsalt pushima ja kui sa teed nagu taotlesi kogu aeg, siis lõpuks sa tõenäoliselt saad. Aga mis on nagu minu jaoks on sotsiaalmeedia nagu mingi, mis on nagu teinud mingi väga häid asju mulle on see, et kui ma kohtun kellegi kuskil ala mingi ma ei tea, kes on ka mingid tüübid, kes teevad näiteks mingid projektiruumi kuskil Pariisi saala, siis ma saan nagu läbi selle nagu hoida silma peal, et mis nad teevad ja võibolla mingi hetk nagu nendega kolläbida näiteks. Nagu, see on nagu rohkem selline mingi isiklik asi, et see ole nii väga sellega seotud, kas mina midagi postitan või mitte. Vaid see on nagu rohkem see, et tänu sotsiaalmeedial on nagu ma tean, mis seal toimub, mis võimalused üldse olemas on nagu kuskil mujal. Nagu Eestis ma tõenäoliselt satuks nagu nii sinna projektiruumi, aga kui ma lähen Pariisi, siis näiteks ma ei tea, et see isegi eksisteerib. Aga tänu sellele, et ma tean nende sotsiaalmeediat, siis ma tean enam-vähem, mis seal toimub. No võt, siis ei peagi nilbelt suruma, aga kasu on, nagu me teada saime. Jupp. Kas sa tead, mis siin ruumis enne oli? Ei tea. Siin oli enne õnneliku lõpuga massaasisalong. Seal teisel pool tähendab oli... Ja see on küll suur kaotus ju. Et siin enam ei saa õnneliku lõpuga massaaži või? Topis meiesugused on siin, räägivad. Jah. Enda meelest tähtsatest asjadest. Seoses siis sellega, kellele Eesti kunsti maastikul pakkuda õnneliku lõpuga massaaži, et edumaad saavutada? Kes on minu nagu see mingi main konkurent, kelle ma saadaksin tuppa või? Ja siis teeks ise samal ajal nagu... Ei, ei. Mida? Ei, mitte seda. Seda, et kes on selline inimene, kellele sa pakuksid õnneliku lõpuga massaasi või mitte, võibolla mitte... Ärme siis ütle, et sina pakuksid. Persoon X pakuks, et ta saaks prestiisi punkte juurde. Ma ei saa ikka veel aru, mida sa mõtled sellega. No ma mõtlen seda, et kellele, et kui mina kunstnikuna allustajana... Aa, et sellega nagu altke maksuna või? No jah, nagu teenena. Oota, ma mõtlen. See võiks olla jah, mingi nagu, mitte mingi teine kunstnik, vaid võibolla mõne nagu institutsiooni boss. Aha. Millise institutsiooni boss? No ma mõtlen nagu, mis kohad oleks Eestis, kuhu nagu, millest tunnistada nii-öelda või mis on mingid nagu, kindlasti EKKM,
kindlasti Tallinna kunstihoone, Kumu viies korrus. Ma arvan, et mingid siuksed kohad nagu. Nii et kui te seda kuulsite, siis teie, kes te ajate asju EKKM-is Kumu viiendal korrusel või mis see kolmas nüüd oli? Kunstihoone. Või kunstihoones. Aga võibolla hoopis näiteks lampi mingi Vanemuise direktor. Vanemuise direktor. Kui sa seda kuulsid, siis tea, et me mõtlesime sulle. No lihtsalt nii sama mõtlesime. Aga kui ma näiteks Jaan Toomikule pakun õnneliku lõpuga massaaži, kas ta ei saa mul teed ette rookida, mis tal ammu roogitud on? Ma arvan, et Toomik saab kõike, mida ta tahab. Aga kui ma läheksin tema juurde, ütleksin, et ma teen sulle õnneliku lõpuga massaaži, palun sebi mulle näitus Kumu viiendale korrusele. Kas ta oleks nõus? Ma ei oska öelda, kas ta oleks nõus. Aga proovi ära. Ei proovi. Ma ei usu korruptsiooni. Ma usun ausasse, ausasse pingutusse. Olgu. Ma usun ausasse konkurentsi. Siin kohal siis meie arvamused lähevad lahku. See on okei. Okay. See on okei, okay, jah. Jaa. Aus konkurents on oluline. Tead, mis on, mille alus on aus konkurents? Elu. Kapitalismi alus on aus konkurents. Okei, okay. Jah. Kas sina tahaksid kunstnikuna, et kapitalism oleks meie valitsev kord või võiks see midagi muud olla? No, mulle tundub, et nagu praegusel hetkel Eesti kunsti maailm nagu väga ei allu nagu sellele kapitalistlikule korrale, just sellepärast, et nagu siin ei ole, Eestis ei ole kunsti turgu. Ma arvan, et nagu selles mõttes see on kuidagi nagu eriline ja veider võrreldes näiteks nagu muusikaskenega või ka teatriskenega, no jah, niivõrd kuivõrd, aga et nagu Eestis on lihtsalt nii vähe neid kunstnike, kes nagu müüvad enda teoseid ja ma arvan, et võibolla nagu mingi paarkend kunstniku, kes nagu päriselt nagu sõltuvad sellest, no okay, oleneb nagu millest me nagu räägime üldse on ju. Aga ma mõtlen just nagu, kes teevad mingi installatsiooni või nagu mingit kaasaegsemat, veits hübriidsemat värki nagu just meediumi mõttes, mida ongi nagu suhteliselt võimatu müüa, nii kui nii. Aga Eestis ka ei ole seda turgu. Nii et see nagu, ma olen tundnud väga harva, et see mind kuidagi nagu mõjutanud on just selles mõttes, mida ma teen või nagu neid teoseid. Ja on kehtiv kord. On jah, isegi selle kiuste, et sul pole ravikindlustust. No jah. Õige. Ma rääksin enne, kuidas ravikindlustus saab. Aga no see on tegelikult nunnu. See on nagu jaur kõrvale jätes. See on ju tõesti nagu armas ekosüsteem sellisel juhul. Sellel nagu ma arvan, et see mõjutab nagu positiivselt kohati. Aga samas noh, see ongi nagu selle märk, et nagu lihtsalt ei ole raha eriti ühiskonnas, ega nagu kunsti väljal, et võibolla kui nagu, ja no muidugi see küsimus ka, et kas see on üldse nagu mingi legit asi, millega tegeleda, et kui ma saaks nagu öelda või näidata kuidagi ka ise endale seda, et ta või ma teen midagi ja seda ostetakse, selle eest antakse nagu raha mulle palju, siis ma võibolla suudaks nagu, jääks võibolla rohkem kõrvale see mingi eksistentsiaalne osa sellest nagu, kus sa lihtsalt mingi tulistad õhku või kuskile pimedusse nagu järjest. Ja keegi ei ütle sulle või seda ei saagi nagu kuidagi panna mingisse vääringusse. No võt siis. Aga no jah, see on mis juhu igavene küsimus on. Et nagu raha versus... Ilu. Raha versus ilu, jah. Nii et kui armsad vaatajad tahavad osaleda sellises mängus, kus ei saa mitte mingit raha, siis nad võivad öelda, kumma nad valivad, kas raha või ilu. Aga see on tõesti, see on see küsimus, jah, piinleva kunstniku küsimus. Siis sa võid muidugi teha töid sellest, kuidas sul raha pole. Jah.
ja siis keegi näeb seda. Ei, nagu ma olen seda nagu öelnud, et okei, okay, ma olen nagu toonud selle teema üles, et jah, mingi ma olen sellises positsioonis on ju, kus mul ei ole ala ravikindlustust on ju, et see on nagu veits imelik koht, kus olla lihtsalt elus, aga samas nagu mul ei ole nagu eriti palju põhjust praegusel hetkel kuidagi nagu mingi viriseda või selles mõttes, et mul on kõik hästi, mul on nagu võimalik elada väga, väga head elu tegelikult ja nagu kooli lõpetamisest möödas 1,5 aastat ja ma ei ole mitte kordagi pidanud nagu tööle minema. No, see on juba tegelikult väga, nagu, väga privilegeeritud positsioon ja see on nagu selles mõttes väga lootusrikas, et võibolla ongi võimalik teha asju niimoodi, et ei pea midagi muud kõrvalt tegema. Vaat siis. Nii et antke tuld, pohkus ja ravimi kindlustus. Ravi, tervise kindlustus tähendab. Tervise kindlustus. Minu järgmine töö tuleb tervise kindlustusest. Mul on siin mõned küsimused veel. Ma küsin su käest sellist asja, et millal viimati paljast keha nägid kunstiteosel või laval? Praegu üks, mis tuleb meelde, oli see Liisu, see tõde ja õigus, kus kõik olid paljalt maas alguses. Kas oli? Paljas keha polegi hirmus. Ja veel on selline küsimus, et keda sa valid järgmistel valimistel? See on tõesti hea küsimus. Ma tahaks tegelikult nagu teada, et keda mul üldse nagu on valida. Elvis Brauerit. Või siis Natalii Metsa. Ma ei oska öelda. Ise valid, kumb ajab kogukonna asja. Kas sa käisid sellel konvoil ka Toompeal? Ei oma käinud. Miks sa ei käinud? Ma olen Tallinnas. Kas muidu oleks läinud? Ma ausalt öeldes nagu enne seda, kui see toimus, ma vist isegi ei teadnud, et see toimub. Nagu ma hiljem nägin mingit uudist, et lumepalle keegi viskas ja midagi toimus seal. Kas oli tunne, et jäid ilma? Ma ei tea. Mul on kuidagi nii intensiivne elu olnud praegu, et ma ei ole nagu suutnud mingit homo tunda sellise asjaga seosus. Ma arvan, et sellepärast ei pea tõesti tunda. Ma võin sulle öelda, et konvoi alustas Lõuna-Eestist, kui sa seal ei olnud. Oi. Maha jäid. Hästi. Minul ei ole sulle rohkem küsimusi. Kas sa tahad millestki ise rääkida? Ma ei tea. Me pidime Tartust ja Viljandist rääkima. Ei see... No olgu. Räägime. Räägime sellest. Ütle mulle siis Tallinn versus... Suba see Viljand, mis asja. Aga ütle mulle Tallinn versus Tartu. Kumb võidab? Ja miks? No oleneb, mis võistluse? No alustame. Õluhinna võistluse. Tartu võidab. Või kas võidab odavam või kallim? Ei, odavam, mida rohkem saad, nagu, kus saab 25 euroist rohkem õlut selles mõttes? Tartust vist ikka saab. Tartu võidab, aga ütleme näiteks Tallinna Kalev versus Tartu Rock. Mis see on? Kossud? Korpall on see minu arust, jah. Tartu Rock. Aga silma ilu. Nagu kossumängijate või linna. No, võtame mõlema, võtame kossumängijad enne. No, ma peaks nägema neid enne, ma oskan niimoodi öelda huupi. Aga linna silma ilu. Tartu vist on ikka ilusam veits, mulle tundub. Aga nüüd, mis Tallinnas head on? Tallinnas lihtsalt toimub asju. Ja on nagu nice kohti, kus käia. Söömas. Kus käia söömas Tallinnas? Eks ikka, burgerboksis. Burgerboksis. Jee, burgerboks. Kus sa viimati söömas käisid? Burgerboksist. Just tulin sealt. Mis sa sõid? Kimchi friikaid. Kimchi friikad on üli head. Alati. Mul on niisugune küsimus, et kellel Eesti toidukohtadest on kõige ägedam sotsiaalmeedia sisu? Üks, mis on päris tuus, on mu arust... No ja see on siuke nagu mingi veits pehmokas, aga see on see Karlova kohv Tartus. Nad panevad mingi, see on nagu ainult Facebookis vist, aga nad panevad peagu iga päev mingisuguse ülipika nagu
poeetilise teksti selle päeva kohta ja siis selle mingisuguse erilise mingisuguse hommikupudru kohta, mida nad pakuvad, mis on mingi sürrit, mingid kombod, nagu mida pudru peale panna, ma ei tea, kus nad tulevad selliste asjade peale. Elavad, see on päris cool. Sest nad elavad Tartus, seal on aega palju inimestel. Indeed. Teha uutavad asju. Pudruga. Minu arust ma burger box muidugi. Burger boxil on ka, jah. Suht norm. Jaa. Ma ei tukke, paab. Vabandust. Muidugi, kindlasti. Sellepärast ma ju küsisingi. Mul läks meelest. Mis su lemmik õlu on? Žiguli. Žiguli õlu. Kas mäletad, kui Žiguli õlu oli veel 0,5 pudelites? Ei. Ma mäletan. Millal see oli? Veits aega tagasi. Mul on veel üks küsimus. Mis autost loobus Signe Kivi aastal 1998? Vastusõrendid saab ikka. Skoda, Renault või Mercedes-Benz? Mercedes-Benz. Võt, mis me sellest nüüd järeldame? Et me oleme arenemisvõimelised. Jaa, me oleme arenemisvõimelised. Täpselt nii. Kas sa tahad mult hoopis midagi küsida? Me mõtlesime Kristoga täna siin küsimusi välja. Küsige. Kristo tahtis, et ma küsiksin su käest, mis värvi on peegel. Peegel? See on täpselt seda värvi, mis sa tahad, et see oleks mees. Mina arvan, et see on hõbedane. Ma arvan, et see on seda värvi, mis sa tahad, et see oleks mees. Tavai. Siis kas sa võiksid rääkida kuulujutte? Kuulujutte? Ega mul ei tule tead pähe. Ei tule jah ühtegi. Mul, ma ei tea ühtegi kuulujutte. Ma võin kutsuda siia mingid teised mehed, kes räägivad väga suurt kuulujuttu vaktsiinide kohta. Aga ma arvan, et seda juttu ei ole vaja rohkem kuulda inimestel. Ma tahaks kuulda selle kolmanda silma kohta ka. Kolmanda silma kohta tahate kuulda? Jah. Yeah. Sest et minu selle kõrghariduse üks osa oli ka see, et skulptuuriosakonna meister rääkis mulle, kuidas avada kolmandat silma noaga. Räägi, kuidas see käib? Paned noa niimoodi siia otsa ette. Lööd siia sisse, augu. Tegelikult vist, jah, nii pidi. No, mida iganes. Ja ongi kõik või? Nii ta õpetas, jah. Mulle kunagi ühed mehed Tartus õpetasid, kuidas nemad hakkasid tundma survet kolmanda silma koha peal. Ja mina ei ole selles kindel, kas sa hakkad niimoodi tundma survet kolmanda silma koha peal. Aga nipp on selles, et sa pead piisavalt ühte pulbrit enda nina auku tõmbama. Pesupulbrit? Oleneb. Mõnikord on sinna sisse tõesti segatud ka pesupulbrit. Ja mõnikord beebipuudrit, mis pepu peal pannakse. Või see on vist nagu parem asi. Kui pesupulber või? Jah. Võt ma ei tea, jah. Veel tean, et CBD-d saab ka tõmmata ninna. Sa tead päris palju asju. Muidugi, me kahe peale teeme väga palju asju. Ja kui te tahate meie käest teada asju, siis te võite meile hellata. Ja siis me, hellake meile. Ja siis te peate ütlema, kummaga te tahate rääkida, sest mu tehnilised võimalused on täna niimoodi, et ainult üks saab rääkida. Nii et ootame teie kõnesid. Või võite sinna chati ka kirjutada. Ma nägin eile, kuidas Huumi CEO ostis 85 euro eest hot shotte. Mille CEO? Huum. Mis see on? See on see Eesti startup, kes teevad neid ägedeid disainkeriseid. Disainkeriseid? Mm-hmm. Kas need huumavad sul saunas? Jaa. Sealt vist tulebki see nimi. Okei.
palju, mis raha eest? 85 euro eest. Seda ei ole nii palju. Mulle tunnes küll nagu, kui ma seisin seal järjekorras tema järel. No jah, 85 euro eest shotta, aga tegelikult 125 euro eest saab ühte valge pulbrit, aga see ei ole see valge pulber, mis sul survet tekitab kolmanda silma koha peale. Selle surve tekitab üks teine asi. Või. Aga me põhimõtteliselt... Kokku lüüa. Kõks. Mhm. Siis kui keegi ei ella, siis me võime lõpetada tänaseks. Keegi ei taha meiega rääkida. See on okei. Okay. Kunst ongi üksinda omas nurgas. Ja ei teeni pappi. Tänas meid. Ma tänan vastu ka ja tänan sulle, et ütlesid, kuidas NFT-sid teha. See on väga kena sinust. Peace out. Peace out.